Soe nyang dibayeue lé kafé di nanggroe Aceh? Abusyik nanggroe kafé tinggai sinoe, tapi Abusyik hana ibayeue lé kafé sinoe. Mandum ka geupeubalek, teubukti disideh di nanggroe Aceh. Nyan barô diduek, barô diduek Jawa keu gubunur, dipeudong Bhayangkara di nanggroe Aceh, nyan peue tujuan? Nyan keunyan biang keudok Jawa untuk meumujuk bansa Aceh. Pi bansa Aceh mantong ortodok, soe nyang piléh Jawa keu gubunur? Nyoe ka teumé duek Jawa keu gubunur, akan ukeue akan meutamah suara lom keu Jawa nyan. Hana patéh akan kokoh gubunur Jawa lom di nanggroe Aceh. Hanco, hanco ka Aceh syedara meutuwah. Gubunur barô dipeudong Bhayangkara, dipeudong konsul. Konsul malam baroesa dipeudong. Ka nyoe. Óh lheueh nyan meunan dipeudong konsul malam baroe ka tutong dayah. Peue bala nyang geubi lé Allah? Ci neucuba pike siat. Keumungkaran ka membiarkan di nanggroe Aceh, keuzaliman ka disokong di nanggroe Aceh. Hana lé, hana lé soe nyang cegah. Keumungkaran dan keuzaliman hana lé soe cegah. Nyang na meungaku-meungaku droe geuh Islam. Islam munafék dum. Peureuté Islam bui dum. Peureuté bijéh sinoe geutanyoe dum. Hana lé Aceh hana peue neujak meulumpoe syedara meutuwah. Beuh, meunyoe hana neulawan para peungkhianat-peungkhianat nyang na di Seuramoe Meukah, bék neujak meulumpoe syariat Islam teudong di nanggroe Aceh. Na muphom? Bék gadôh bangga-bangga droe ureuëng Islam, Islam. Peue Islam, Islam munafék keu dum, hai binatang. Keumungkaran dan keuzaliman han ka jeuet lawan, ka peugah droe keu Islam. Islam paléh, Islam Yahudi, Islam ortodok, Islam munafék. Nyang ka peuhanco agama indatu geutanyoe nyang ka geuba Islam nanggroe Aceh, na soe lawan? Na soe lawan? Na soe lawan para peungkhianat? Soe nyang peuhanco jinoe nanggroe Aceh, jaweueb beujujur. Beudeungon kareuna Allah jaweueb. Soe nyang peuhanco? Ubé raya, ubé raya dipeudong konsul pakon hana soe cegah, didampingi oleh selet-selet haram jadah peureuté ie boh bui, ie boh asèe, ie boh kafé dum ka lahé nanggroe Aceh. Nanggroe Aceh nyan kon lé syariat Islam nyang ka teudong, tapi syariat dajeue nyang ka teudong 100% di nanggroe Aceh. Maupun pihak di dalam dayah, maupun nyang beukeureuja bak peumeurintah, saban awaknyan utak ka. Tajak harab bak ulama untuk meucegah, piôh-piôh lé ulama, ulama pajoh proposal dum nanggroe Aceh. Taharab bak teungku jak meudakwah, jak puka kitab, lok kitab inoe bak video live, nyan pih haram jadah cit dum. Peureuté mita gift dum. Jai that teungku-teungku haram jadah bak TikTok. Nyang peureuté asèe-asèe mita gift dum bak TikTok. Jak surah kitab keudeh bak TikTok. Meunan dikirém gift saboh, tôb kitab hana lé surah kitab. Teurimong gaséh, seumoga beumudah raseuki, ini itu, ini itu. Nyan modern-modern teungku ka lawét nyoe ka beulaku di nanggroe Aceh. Meunan cit selet-selet haram jadah dum bak TikTok. Peureuté peumalèe maruah bansa Aceh. Hana lé utak, hana lé pikeran. Ka membiarkan game scatter teujadi di nanggroe Aceh, peulacuran, lahé aneuk bajeueng dum ka di nanggroe Aceh. Keumaksiatan meurajalela di nanggroe Aceh. Peue peugah syariat Islam, syariat Islam pukoe ma keuh? Hah? Syariat Islam pukoe ma keuh dum? Wék watèe kèe lawan, kutem lawan, kutem bila neuh, tapi lôn neubalek fakta neutudoh keu lôn beumacam hal. Inoe peue neurasa lam pap ma neuh? Hah, pakon han lawan keudroe neuh, pakon yue bak lôn? Hah, peue nanggroe Aceh nyan ata ma lôn, ata ayah lôn? Ikèe sinoe tinggai ku di nanggroe Kanada, tapi kubila awak kah keu binatang. Deumi keu bansa ku, deumi keu agama ku bèk dijajah lé para peungkhianat. Hana utak keuh dum hana kapakèk. Hana kapakèk utak keuh nyang jenius bacut. Kapakèk pikeran-pikeran ortodok. Nyang keujeuet keuzaliman di nanggroe Aceh, teudong di nanggroe Aceh. Mandum ka beulaku peue nyang lôn peugah, peue teuhadap ulama, teuhadap para peungkhianat, teuhadap para pangtibang, ban bandum teujadi di nanggroe Aceh. Saboh bukti, ék kabi bukti tudohan awak kah teuhadap keu lôn. Hah? Meusaboh bukti, han ék kabi bukti, tapi meunyoe keu awak kah, keu gurèe awak kah, dan keu para peumimpin awak kah, ban bandum teubukti haba lôn. Bahkan laknat geubi ateueh gurèe-gurèe awak kah geudum. Kon han tem, kon han lôn tem lawan nyang seubeutôi jih para peungkhianat. Kon han lôn tem peugét video live nyang seusunggoh jih lôn lawan para peungkhianat nyan. Tapi ramé para-para Islam munafék dum nyang mengaku-mengaku droe geuh Islam, hana jituri nyang toh nyang batil, nyang toh nyang hak. Ka jijak peusaban ulama su deungon ulama-ulama Rabbi. Hana jithée lé kuntong nyang toh ulama su, nyang toh ulama nyang harôh tacintai, nyang harôh talindungi lé geutanyoe, nyang toh ulama nyang harôh talawan lé geutanyoe. Peugah droe geuh Islam, Islam. Islam aswaja. Nyang keu nyan peureté-peureté Islam aswaja, peureté-peureté tunduk-tunduk keu Jawa dum. Peureté bijéh-bijéh sinoe geuronyoe dum ka lahé di nanggroe Aceh. Hana lé soe cegah keumungkaran, ka membiarkan. Tapeugah haba peue tapeugah haba, hana peue le that tapeugah haba pih. Beukeumah ma keu saboh-saboh di sinai nanggroe Aceh. Kon keu lôn nyang lôn bila nyoe, keu awak kah hai binatang. Hai bijéh bui, hai bijéh PKI, keu awak kah nyang lôn bila. Kon keu ma kée kui sinoe, kée sinoe seunang kuudeb. Bèk kapap ma keu watée kulawan lé lôn, keu lôn kabila, keu lôn kateunak sinoe, keu lôn kaba fitnah, keu lôn kahujah, keu lôn kakheun barang kapeue hai binatang paléh. Haram jadah PKI taeu ija brok keudum. Cok na kapap ma keu na karasakan inoe nanggroe Aceh peue nyang ka beulaku, beukeumah ma keuh neubi ya Allah ya Tuhan lôn, neulaknat keuh nanggroe Aceh nyan sigoe teuk, neubi keuh ya Allah beuwaba kireuh peureté kaum-kaum jahiliyah nyang peurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Preh. Akan na bala paleng rayeuk di nanggroe Aceh. Karena nyang undang-undang bala para-para peungkhianat, para selet-selet pungo bui, para teungku-teungku utak proposal, utak Yahudi nyang keu para-para awaknyan. Nyang membiarkan kezaliman, nyang membiarkan kemaksiatan di nanggroe Aceh. Nyang buet para-para teungku haram jadah nyang keu buet awaknyan. Tem sokong karena peureté-peureté teungku haram jadah demi péng, disokong para pancuri dum. Hah? Diék ateueh panggong, diyue piléh bui seugot, ka jiteupeue nyan pancuri, tapi diajak masyarakat untuk yue piléh nyan lom. Peugah ateueh ureuëng laén, nyang peurusak keu bogop. Hai, nyang pakèk-pakèk peci bulat keunan. Nah, nyang keu buet awaknyan nyang peuhanco agama Allah, kon buet ureuëng paléh. Ureuëng paléh, paléh buet droe sagai sidroe, hana jipeuhanco agama Allah, hana jipeurusak akidah keislaman. Nyang buet para-para teungku nyang dong-dong ateueh pintoe peunguasa nyang keu buet beulaga nyan nyang peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Maka teujadi hal-hal nyang kon-kon di nanggroe Aceh karena sokongan daripada awaknyan. Nyan cok rasa inoe gubernur Jawa ka iduek di nanggroe Aceh, nikmati pembicaraan Jawa inoe, nikmati. Tunduk keupada Jawa ureuëng droeneuh. Ilôn kaseb, hana peue neuyue jak lawan. Han lé lôn tem peugöt video live, syedara meutuwah. Seusunggoh jih lôn kubila ureuëng droe, kubila keu bansa ku. Akidah keislaman di nanggroe Aceh bék reulée. Tapi ureuëng droeneuh hana neupakèk utak. Ka keuh, teurimong geunaséh beureuek that. Nyan sagai solusi dari lôn syedara meutuwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.